Como si nunca me zambiri, kifanye muda walimoi mama pilipili. Nadi mtanize muone swena ake wakati manifesto. Ona dini yo. Pa 16 bana. Ajo organize day. So kwa vile bana. Jara mamba. DBB hey! A professor hey! Machine. ABM machine. Generous machine. ABM machine. Generous machine. Mama. Machine. Bano amena kwenye kulandreni the Vice President to Eastern Region Honorable Bright Saka SC. DPP Warrior! Professor Arthur Peter Mutharika Warrior! Msipe Warrior! Because we can beat you Warrior! If you don't say Warrior! Kule Moyamba idwa President atu Professor Arthur Peter Mutharika. Kule muso inu a first lady atu Madam Professor Gertrude Mutharika. Kule mlandile inu mko stampiti amene mwalandira bwana bamalopano. Kule Secretary General atu Bambo Mukito yakulu nonse achipani cha DPP poso kadabano. Kule muso anzatu afodi amene muli pano. Kule anzatu alef amene muli pano. Kule Nyamata njasungwana amaindia bambo. Bana tu ulendo mwanyamuka lero siku lake lomaliza mukamalizira ku State House. Ife Eastern Region kuno timanyada kuti tikubakhandira professor koma ulendo umeneyo mapeto wake ndi State House. Chifukwa bwana ndikusimikizireni kuno ku Eastern Region approval rating yanu ikupitirira 90% sopano. Bwana auzeni anthu aende pansewu afunse wina aliyense kuti kuno muzavotera ndani. Zina ndi limodzi lokhabasi Professor Arthur Peter Mutharika. Chifukwa anthu wakuno ali ndi chiyembekezo mwaino adadi. Anthuwa ali ndi chikhulupiriro mwaino adadi. Nkona timanena kuti proven leadership. Munawatsogolera, munawasamala bwino, akuyembekezeranso zomwe zija pa 17 pano. DPP woye! Abwana ife kuno ku Eastern Region siti kukayikaso. Ndipo kuno munatipasa mphamvu kuti tipange ma primaries amphamvu kuno. Ndipo kuti ma candidate oti ngati ena wasachenjera kukhala whitewash. Tiwinisa MP aliyense kuno ku Eastern Region kuyambira kuno kuchewu. Pano tili pano mwino wake tinoma nichisale. DPP woye! Norman Gisale
ndi makansala ake awiri akuwina kuno ananu a DPP. DPP oye! Pasija panse upa pali mwana wanu Chikumbuso Chinkwita ameneyo akuwinanso ndi makansala ake onse awiri. Wangovuta kuti kwada koma nyamata ameneyo wasonkhanisa chidantindiso naye panchewu pa boma kuti anthu akupase timoni. Mwanyi ukapezeka akapase timoni koma ngasupezeka mwangu awepa akaziwe kuti adadi akudusa yapa. DPP oye! Bwana ife kulolani kuti mupite, azathu akasendo region akudikirani, azathu akumporo akudikirani, tikuziwa kuti mukwera ku Eastern region. Tizakulandirani, tizabange chisonkhano cha mphamvu cha Eastern region. Koma ine maulembo a president, ndikupeka inatili manina kuti a president. Simbanina kuti former president ya. Malamulo ake inu ndi a president lero, komanso a president pa 17 September 2025. DPP oye! Ndi mawu amene mabwana maningana ndi kuti ulendo ndothamanga wadakale ndikupempheni kuti mwapase moni mafumu ndi wanthu amene asonkhana pano pansipe. Mbele DPP oye! DPP oye! DPP oye! Heu oye! Tosha oye! Mwani nonse? Mwanji? Ine ndi mnokwambiri. Yakaina anaimba zulo kudenda afa. Mukona ntembo hapa. Ni moyo. Amfuse uja wako Nigeria. Inagirali anati David Tibi Joshua. I'm not going to API Muafa by December. That is what you want. Nanga Mutakwe is about 6 feet under. It is 6 feet above the ground. Give it away. Yoyamba Ulempafu First Lady. Professor Geru Mutarika Ulemano. Ulempa Vice President. Honorable Saka Ulemano. Ulempa Chief Champidi Ulemano. Ulempa Selagana Mukito Ulemano. Ulempa Itisi Governor Tikwanje Ulemano. Kamaso Ulemano. Ulempa Akisale, Amina MP hapa Ulemano. Komanso Ulemano, semuli pano Ulemano. Yamba ndosa yakwambiri kuti nthawi satikabwera kuno mandilandira maunyenji mwachibale kuziwa kwambiri. Kapena ena tisimuzi waduya. Kwa yetu ameanga mazokea kwa kwangwa. Kurumula village. Banda. Akuanga akwa. When I kuja, fighting ball. That's my mother's side. Yes, on the end of Waguncheo. Yoyamba. Nafa kuya pano. Bote, libe pano. Lemekeze bali watuja atisia Saulo Stilima Lesla ambe ni pempe jira kuzevu 1 minute silent.
Dimo from Dintendere. Once on the Bracono Chwagudi, Kuncheu, like the producing Asugorambi, Bonga Amuaro, Ayoshwagambi, Amatenje, Asamun Paso, Achisale, Ansa, Nasurambi, Gana, Toncho, Dabra going to print Tokoze, Prince Heu, Makaburambi. Commercial. In Asumazi, died banana border before 1953. Alibe. Alibe? Oh, Sandiana? About before 1953. Kabasumazi wa tuya mukamene aniamba kumenya mkono ya ufumu no Malawi anali Inkos Goman number 3. Debi oye ya kwezo di mwana wao Bambo Weird Goman, Commercial Samson Goman. Atatu amea anawangila over 20 times. Haina matao kutoka kudikizo kwa kabisa kumekuja. Wea akabuya kwa manganso and so forth. Jondo Gomani alagwanchila ikulu kwa mbe. That's why nana kudinse ujandika maiza kutoka paboma za mpepo zinai paka singe kizauta Inkos Goman Road. Dibibio kama leo ndabla kunju kone kama sanukumsani kuti pa 50 September pa Kisangwe nemo sawaye musafoke musakomodwe maola anthomenzwe andaji kule matenge nitu kavota pa 16 September. 16 September. Tambrazimezo? Mugirezmezo tunasiumbuta. Ngati siumbuta ndiye kuti boma elepedera. Oye. In 2019 nakuza. Kisango pakati pa kupita basogo kama kubwera mboyo. Ufulu kama ukapongo. Kuja kapela njala. Mwaona dozo za kijika mwavurika kwa mbili. Ndiye muna kwa mbili. Pa 2020 muna waka ulitamangi saine ku State House kuja. Kama ndikubwera pa 16 so ndikubwera. Yebigoye ngakaya mnatamangisa makukhojana nonse ndabayanga nonse dikwishilo imozi yede pamozi ntima omoze for 16 kitenga zikoyi Yebigoye ine ndavome yakundi manso Sikundi pendwe ai Komani promotion ziko Yebigoye ziko riba moto Laorongeka Lafunda kwa mbili Laoronga kwa mbili The saddest country Naikonsa alikuwa fansi Akudi Antwerp Malawi ndi number 2 Kwa Antwerp Kisoni Komanso antongeza Kisoni Yebigoye Yefuka boma walepela Utaniza antu Chakuja Masuku Zonse zikukanika Nje ife tikabwera Manifesto yatu ya mwelenge bwino imeja Talonjeza ife From September 17th little this in the campaign. Oh yes. Joyamba, 1. This is a made man is a bomb. This is a bomb. Mpamvu ito wa kulongwe epidemics. Yebigoye.
Ndibiyoye madix onse tima decentralization. Madix onse alaka budget yao 500, I think it's 500 billion a month or something. Anyway, alaka budget yao ndipo azikonza chirikuko kandi miseu kama sukulu kazi pala kumanso azemba ntchito anthu amizimo ndibiwoye kuti anthu asapite ku town kagwira ntchito ayi azikwa konko ngati kuno kuzikwa ntchito konkuno pa ntcheu boma kapa pa nsipe koma kuno ku ntcheu twandi imeno timati people centered manifesto ndekuti ndi manifesto imene tamanga kuzungulira anthu ordinary people osaka anthu amboma kapena olemera ayi koma anthu wamba ndame tikatatu kulefe tibiboye ndipo ndikuuza kuti ife tirede manifesto imeneyo kuti monga tinachita 2014 mukumbukira within 9 months dakonza dziko lino within 9 months pamene nachoka ine nasiya forex 1.1 billion US dollars forex pakali pano alibe nkhali dola imodzi khandala zapita kuti sili kuziwa ndibiboye koma ife tinasiya chuma chachikulu komanso tinasiya development anthu analibe njala amatha kulipira school fees and so choncho tikabwera ife kulonjeza kuti for example secondary school muzapita maulere ndibiboye maulere no fees whatever maulere zimenezo izakita zimenezo komanso ayesesa kwambiri kuti alimi mupeze misika yabwino kuti mukalima khandi chilangwa khandi nandolo kachima kachanchani mulime kuti mupeze nsika kuti mupeze ndalama zina khala za school fees ana kuta ku university khala kuti kumanga nyumba lote chonje tifa kuti ulemero uchoke pakati upite kumuzi people centered men ndiye ndikupempha nonse kuti mwesese kuwerenga manifesto shaitaiya muchizungu muchichewa komanso muchitumbuka mwesese kuwerenga imene amene mavutika kuwerenga pamenepo ngati wafunsa anzanu aneba akwerengera kuze zimene ife takonza ndipo ife talonjeza tikalonjeza zino zimachitika akatonda ine ndikalonjeza zimenezo zimachitika ndiye ndikusimikizani kuti zichitika zimenezo pa beginning 16 September dziko lisintha komanso ufulu kuti amalawi akhale anthu a ufulu akhale ndi ufulu ochita mademo ufulu oyankhula ufulu olemba khandi pa internet pa newspaper ufulu osati munthu akali pa internet ndikumanga ayi silifa zimenezo ayi ndipo muchenjere ngati musankha MCP next 5 years congratulations so dziko lino lizakha one party state nga nthawi ya 31 years akama dziko lino lizawonongeka ndiye ndikuwuzani kuti election ikubwera is very important. It's crucial, very crucial. Kuti mukalakwa this time mukalakwa forever. Mawazo yakitika last 5 years mukuziwa mukona zonse zakira 5 years zaka twice such much worse kuposa zimene zikuchitika nthawi then kumemba kwambiri kuti mwesese nditu kuvota chimanga 4 basi
Chimanga 4 basi. Maula antala budike kuyangana ka zina ka DPP anguyangana Chimanga 4. Kodi kongi chongi ba akajeba masanka oli. Then maomeno antu kuliziwa kwambiri ile ndo sanga kwambiri kuli manjanja kuno kwatu mutu watu nso manjanja. Then so after the election labo ya uza celebrate tikawina the election kizaba kuna uza celebrate but between now ndikula kompoto tikula election area ndikungawa kukuma or ku south tikama hize ku southern region for September maybe 14th. Choncho nikudi chiko kwambiri ambaye akudai saini nikutoka kwambiri afumu kuti matandira ubale tikwezio kwambiri mupitize ubale umenewo ndipo ambaye akudai saini onse ziko kwambiri ziko Jaramamba DPP we Profesa we ziko mwambiri bwana amene anatitsegulira aja titsegereso ndipemphere tepemphere tekati zikomo inu mulungu mfumu ya ulemerero tinakupemphani kuyamba paja Ambuye koma tsono taona ukulu wanu unalipo mpano ndipo taona kuti otsotsedwa wanu ali pakati pathu pa nthawi imeneyi mulungu wanga ndikupempha kuti mukatsekere mawu amene mtumiki wanu walankhula pano akalowe mwanthu onse amene anadula pa voti amene akuyembekeza kuvota pa 16 September kuti asakapange mistake tasuzika tavutika ndi dziko la ukapolo mu nthawi imeneyi ndi nthawi imene mtumiki wanu afuna tiwomboletse pano tikati zikomo ndinu mulungu wabwino tsono nthawi imeneyi ndi nthawi imene panopa tikumaliza msonkhano wathu pamene akuluakulu athu olemekezekawo akutoka pano ndikakupemphani mulungu kuti mukatsogolere ifenso amene tikachoka pamalo ano katiyendetseni bwino tikudziwa munjira muli zolusa zambiri zimene zingathe kuononga miyoyo yathu koma inuyo mulungu wanga mukatithandize koposaposa chifukwa cha mawu anu pa Yeremiya mmalankhula kuti njira zawo zikhale zoterera ndi za mdima ndipo ngelo wa Ambuye awatsatire pambuyo pawo ndikukupemphani kuti anthu awo amene awononga dziko lino kaphasuleni mulungu wanga asakapezesepo mpata oti akalizunze dziko ayi koma kabwezetseni profesa kuti akabwezetse dziko mchimake likakhale dziko la mkaka ndi uchi anthu akachinja kudya ngati mera majera anthu akasangalale katundu watsika mitengo ngati mmene zinalili zonsezi zitheka chifukwa cha ukulu wanu Ambuye mulemekezeke musekefere ukulu wanu mu dzina la mphamvu ya inu Yesu Khristu tikupemphera ameni.